Pamiarsa, ring sajeroning ngraksa kawéntenan sarana upacara ring Bali, Pemerintah Provinsi Bali pacang ngrayanin Taman Gumi Banten. Taman inucap pacang katandurin taneman upakara ring sajeroning pangupaya mangda krama Baliné nénten numbas sarana upacara kantos ka dura Bali. Bali kaloktah antuk seni adat miwah budayannyané. Madrebé akéh pisan pamargin upacara sané kamargiang olih krama Baliné tur muatang sarana sakadi busung miwah nyuh. Nanging ring Bali puniki durung sida nagingin pabuat kramané sané ngawinang kantos ngrauhin sarana inucap saking dura Bali. Nampénin kahanan inucap ring galah pungkuran, Provinsi Bali pacang ngaryanin Taman Gumi Banten ring suang-suang kabupaten kota ring Bali. Wagub Giri Prasta jejeh ring pungkuran, ritatkala pamargin upacara manusa yadnya, buta yadnya, dewa yadnya, miwah pitra yadnya umat Hindu ring Bali, setata numbas sarana upacara sakadi ambu, busung, saking dura Bali. Ritatkala ngamargiang Taman Gumi Banten ring wewidangan kabupaten kota suang-suang lan ring jagat Bali puniki. Titiang takut bénjangan pungkur ngamargiang puja wali, manusa yadnya, buta yadnya, dewa yadnya, pitra yadnya, ngantos numbas batek nang ron, ambu, selepan, busung, meli ka Lombok, ka Jawa, manten sakadi punika. Nggih, Bang, nggih. Niki titiang sampun pastika jagi ngamargiang punika. Taman Usada jagi pastika hidupan titiang. Sakadi konsép ring Pasakih, Catur Lawa, Dukuh Dumun punika, kasuéntenan semeton, Ida Dané sané wénten ring dukuh punika, nika pengobatan. Nggih, Bang. Saputra, Bali TV.